Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Stephen Crane, Erkekler, Kadınlar ve Tekneler. Yılan. Bir kör düğümün içinden çıkarak döne döne ilerlerken net görülen bir çizgiye dönüşen, bayırı aşarak geçen keçi yolu üzerinde yaban mersini ve kaya eğreltileri büklümlü iki dalga halinde toplaşmışlardı. Bulutların bu duruma burunlarını sokmalarını geçin, güneş ışınları bayıra düşerken her daim aynı tonda bir zonklamayı andıran ve bitmek tükenmek bilmeyen sesleriyle bir koro halinde bu yaz gününün bunaltan sıcağına ilahileriyle eşlik eden binlerce böceği de buna katılmaya çağırıyorlardı. Kaya parçalarını sürükleyerek gürül gürül akan ak köpüklü derenin çağıldığı vadinin defne ağaçlarıyla kaplı yüzünden bir adamla bir köpek çıka geldi. Bayırları aşarak gelen keçi yolunun karmaşık çizgisini izliyorlardı. Köpek, ki sarı ve beyaz karışımı irice bir av köpeğiydi, sahibinin ayakları dibinde sakin bir şekilde dalgınca yürüyordu. O anda bilinmeyen ve önlerindeki yakın bir yerden adamın ve köpeğin bacaklarında birden bir hareketlenmeyi tetikleyen sert, keskin bir uğultunun hırıltılı sesi geldi. Ani bir ölümün parmakları gibi bu ses adamın ense köküne, omurgasının tepe noktasına dokunuyordu sanki ve onu bir düşünce akışı kadar hızla korkuya, hayrete ve öfkeye kulak kesilen bir heykele dönüştürüyordu. Aynı soğuk el köpeğin de gövdesini ele geçirmişti. Titreyerek çenesi bir karış açılmış, dudakları korkudan köpürmüş, nefret ışığıyla parlayan gözleriyle çömelmiş duruyordu. Adam yavaşça ellerini çalılıkların içine soktu. Fakat bakışlarını bu tehditkar hırıltının netameli bir yere dönüştürdüğü yerden alamadı. Nereye uzatacağını bilmediği parmakları şöyle ağırca ve sağlam bir sopa aradı. Çok geçmeden işe yarar gibi görünen bir tanesine yaklaştılar ve hemen önünde hazır bekleyen bu silahı ele geçiren adam kızgın bakışlarla yavaşça ilerledi. Körük gibi inip kalkan sinirli burun delikleriyle köpek sahibinin arkasından tek sıçrayışta attığı temkinli adımlarla ilerliyordu. Fakat yılanla karşılaşınca bir keşifle karşılaşmış ya da tüm uyanıklığına karşın pusuya düşmüş gibi tırnak uçlarına kadar varan bir şok geçirdi. Bembeyaz bir yüzle ileri doğru fırladı. Güçlükle soluyor, olağanüstü bir kas yapma egzersizindeymişçesine göğsü inip kalkıyordu. Elinde sopayı tutarken kolunu kasıyor, gard alma hareketleri yapıyordu. Düşmanlarının yaklaştığı sezisi algı alanına girdiğinde yılan, belli ki gizemli bir yolculuğun ortasında keçi yolundan karşıya geçiyordu. Belli belirsiz bir titreşimden belki de bu ihbarı almış, gövdesini tehlikenin suratına doğru fırlatmıştı. Yolu iyi bilmiyordu. Ona gürültü etmeden çalılıkların içine kayıvermesini söyleyecek ince bir zekaya da sahip değildi. Acıması olmayan düşmanlarının yaklaştığını biliyordu. Kuşku yok ki peşine düşmüşler, onu arıyorlardı. Çinlilerin savaşta tokmaklarla dövdükleri tuhaf çembolalar kadar ıstıraplarla yüklü ufak çıngırakların inanılmaz bir hızla yaydıkları çıngırtı seslerini ansıtan çığlıklar atmaya başladı. Aslına bakılırsa çünkü bu onun ölüm müziğiydi. Aman dikkat, dikkat, dikkat! Adamla yılan karşı karşıya geldi. Adamın gözlerinde nefret ve korku vardı. Yılanın gözlerinde nefret ve korku vardı. Her ikisi de karşısındakini öldürmeye hazırlanırken taktik geliştiriyordu. Bu acımanın yer almadığı bir savaş olacaktı. Böyle bir durumda ikisi de acıma nedir bilmezdi. Adam atalarından, soyundan, sınıfından aldığı vahşice bir yıldırma gücüne sahipti. Uzak yüzyıllardan gelen ölümcül bir nefret insandan insana uzanıyordu. Bu kavgaya katılmayan insanlar bile bilim adamlarının araştırmalarına konu olmaktadır. Bir zamanlar birbirleriyle dost olan bir adamla bir yılan vardı. Sonunda adam
O Doğu Hintli yüreğinde yılanın öpücüklerinden kalan izlerle ölmeye yattı. İğrenç ve dehşet verici düzenini kurarken doğa, yılanı yaratırken gücünün zirvesine varmıştır ki, gerçekte cehennemi betimleyen keşişler ateşin yerine yılanı koymuşlardır. Bu kıvrılan gövdeler, bu parıldayan renkli yaratıklar, görünürde bir anda barbar kabileleri titretmekten öte çok daha acımasız düşmanlıklara dönüşürler. Bir yılan olarak doğmak, heybetli düşmanlarla kaynayan bir yere saldırmak demektir. Bundan dolayı takdir kazanmak, gerçekten yetenekli olan keşişlerin resmettiği kadarıyla cehennemi gözünde canlandırmak gibidir. Keçi yolunda karşılaşılan bu yılana gelince, sadece vücut hatlarından yansıyan güç çizgileriyle ve kafasını geriye çekerek ve tehlike saçarak kıvrılması, adama ense köküne ölümcül parmakların dokunacağı sanısı 10 katı konuşma yeteneğinde olduğunu hissettirmişti. Bu sürüngenin kafası yavaş yavaş bir o yana bir bu yana sallanıp duruyor. Kızgın gözleri küçük katil lambalar gibi yanıp sönüyordu. Hava sonu gelmez sert, keskin çıngırak sesleriyle doluydu. Aman dikkat, dikkat, dikkat! Adam sopasıyla bir darbe indirmeye hazırlanırmış gibi harekete geçti. Tam o anda yılanın güçlü kafası ve boynu ikiye katlanarak geriye doğru kıvrıldı ve gövdesi aniden kısa, sıkı ve güçlü bir yay haline gelerek ileri doğru fırladı. Adam toprağı yerinden oynatarak zıpladı ve elindeki sopayı salladı. Körlemesine şiddetle savrulan bir darbe yılanın kafasına indi ve köpek çelik rengi tabakların bir anda üst üste fırlatıldığı gibi savruluverdi. Çevik bir hareketle hızla toparlandı ve boynuyla kafası yine ikiye katlanarak geriye doğru kıvrıldı. Öfkeyle ateş püsküren ağzı, düşmanına yetişmek için umutsuz bir çabayla kocaman açılmıştı. Görülebildiği kadarıyla bu saldırı da çare değildi. Fakat dağlarda beyaz yüzlerin duvarları arasına sıkıştırılmış yalnız şefin saldırısıyla aynı nitelikte olmakla birlikte acul, kahramanca ve azgıncaydı. Sopa tam isabet tekrar savruldu. Yılan yaralanmış, hırpalanmış ve son kez çöreklenip kalmıştı. Adam şimdi atalarından aldığı ve kendi özünde yer alan duygularla düpedüz kafayı sıyırmıştı. Ölümüne dövüşüyordu. İki eliyle birden sopayı kaptığı gibi bir gülcü fırlatırcasına hızla fırlattı. Yılan umutsuzluğun batağında çektiği acıyla yuvarlanırken mücadele ediyor, dalaşıyor ve hayatını elinden alan bu sopanın üstüne kendini atıyordu. Sonunda adam sopasını kaptı ve sessizce izlemeye koyuldu. Köpek ağır adımlarla yaklaştı ve büsbütün ihtiyatı elden bırakmadan burnunu ileri doğru uzattı ve koklamaya başladı. Boynundaki ve sırtındaki kıllar şiddetli bir rüzgar esiyormuşçasına yerlerinde dalgalanıyor ve kabarıyordu. Yılanın kaslarındaki son kasılmalar, kasların attığı tiz çığlık seslerini, acı yüklü tıslamaları, birden yığınlar halinde acımasızca ve ezici bir güçle gelen düşmanlarla yüz yüze kalan bu yaratığın mezarında çalınan savaş tamtamları ve ilahilerini susturmak için bu zangırdamalara yol açıyordu. Bir zafer kazanmışçasına sırıtarak köpeğe döndü ve "Hah işte Rover" dedi adam. "Bay Yılan'ı eve götürelim de kızlara gösterelim." Bu karşılaşmanın gerginliğiyle elleri hala titriyordu. Fakat elindeki sopayla yılanı gövdesinin altına dürterek merakla inceliyor, bu hamura dönmüş şeyi havaya kaldırıyordu. Keçi yolu boyunca marş söyleyip durdu ve köpek de sahibinin ayakları dibinde sakin bir şekilde dalgınca yürüdü gitti.